Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee ran nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial liŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ, cäŋ kä 4 kä pay 5, ruɔ̱n 2025, ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mɛn banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi bëë rɛy kumɛ kä South Sudan kɛnɛ kumɛ Uganda. Kɛ näk ɛ danɔ nɛ kɛnɛ Nuääri, tëëkɛ mi ci kɛnɛ reveal kiɛ tɛ̈ɛ̈ mi ci kɛnɛ ku lat ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö Nuääri näk kɛ kumɛ Uganda. Jɛn danɔ banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛni. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ nɛmɛ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram jadid ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä jɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ɛnɔ. Nɛmɛ mi ca lat ɛ kumɛ Uganda. Ci kɛn ɛ tweet kiɛ ci kɛn ɛ lath kä fee kä ŋa̱t kä Twitter. Ɛnɔnɔ, wut ɛ cual kɛ mɛ Museveni. A jɛ ram dan ɛn ci jɔw mɛ ciɛ lat. Museveni, ram kɛl kä ni tin kɔn ti nak kɛ Nuääri. Ɛnɔnɔ. Mi kui̱ci Museveni, Museveni jɛn kuäär Uganda, mɛn kɛp Uganda. Jɛ ram mi ci contribute, ɛnɔ, kɛ lia̱a̱ Nuääri. Näk dan nak Nuääri. Ɛnɔ. So wut ɛmɛ mi tekɛ Twitter account ɛmɛ jɛ ram dan näk Nuääri, bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ surädɛ. So wait a minute. Museveni ciɛ ram mi gɔaa, ciɛ gua̱n mara. Ɛn ɛmɛni jɛn Museveni, a jɛ ram dan tekɛ Twitter ɛmɛ. Twitter ɛmɛ mɛn cɛ lath thi̱n, ɛ jɛn ɛnɛ, bɛ jɛ kuɛn yɛ kɛ thok English kɔ bia jɛ liŋ. Bɛ jɛ lat yɛ bä kɛ thok Naath. Ɛ jɛn ɛnɛ, ɛ jɛn further good news. The South Sudan Army of our brother people of South Sudan, supported by the Uganda People Defense Force, Expeditionary Force, has completely and quickly defeated the insurgents that had invaded that country, capturing a town known as Nasir and threatening other centers. Gua̱a̱th ɛmɛ, ala kumɛ, nɛmɛ ala kumɛ Uganda People Defense Force, ala kɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn ku declare ɛn ɣöö kɛn nɛy tin te tetkä Kiir Mayardit, tin luäk Kiir Mayardit kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk. Ɛ jɛn ku lɛ lar gua̱a̱th ɛmɛni ɣöö ku kɛn Salva Kiir, dee ni Kiir Mayardit, dee ni Ja̱a̱ŋ kɛnɛ dee ni Uganda People Defense Force, ku kɛn a congratulate. Cɔl kɛn ni good news kɛ ɣöö ci kɛn Nasir town ci kɛn a capture. But Nasir thilɛ ko̱r mi ca tɛth thi̱n, so mi guic kɔnɔ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛth thi̱n. But kɛ tɛth lɔcdiɛn. So tɛth lɔcdiɛn. Guic kɛn ni ɣöö kɔ ci na ci Ja̱a̱ŋ cikɛ wä rɛy wi̱c kä Nasir cikɛ mɛn ŋäc kɔnɛ. Nɛy ti ŋuan kä social media mi ci wee guic kɛ la kɛ lar ɣöö ɛ kɛ Ja̱a̱ŋ kärɔ kɛp Nasir. Nasir, yes, kanɛ kɛp kɛ ko̱r ci mɛ ŋäc kɔnɛ. Kanɛ kɛp kɛ ko̱r. Nasir, ci jiɛc ɛn bo̱r cɛ woc ni rɔɔdɛ thi̱n ɛmɛ. Ci kɛn woc ni rɔɔdɛ rɛy wec. Thilɛ ko̱r mi ca tɛth thi̱n. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk mi cia video ni kɔn ya la̱th kä online, SSPDF, dee ni Kiir Mayardit. Liɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ka̱n ji̱ Uganda ka̱n kä nyuɔ̱th, tekɛ jɔk. Ɛ nyɔk ji̱ Uganda ca kɛ moc kɛ uniform ni nyiŋ South Sudan. Ala jäl kɛn kɛ South Sudanese uniform, ɛnɔ, gua̱a̱th ɛ dan ɛn cikɛ cop rɛy wec kä Nasir. So ci kɛn jäl kɛ UPDF uniform. Jäl kɛn kɛ bieyni ti la bieyni, dee ni nyiŋ South Sudan. So wut ɛmɛ, ɛ jɛ ram dan ɛn ku contribute kɛ lia̱a̱ Nuääri. So it's one of the people in dan ɛn nak kɛ gaat Nuääri, tin waŋ kɛ gaat Nuääri, ro̱l Nuääri. Ci ri mɛ ŋäc yɛn ɛ. Kɛ